Saudara, ini adalah seri dari laptop yang akan saya upgrade. Ini RAM bawaannya 2 GB, jadi bawaan laptop. Kemudian ini paketan yang sudah diterima. Sebelumnya kita matikan dulu laptopnya. Jadi sambungan ke listrik dicabut juga. Nah, setelah itu kita unboxing ya, kita buka paket dari mesin untuk laptop untuk upgrade. Nah, ini barangnya ya, yang baru saja kita dapat dari toko online untuk upgrade laptop. Jadi disarankan ini untuk laptop yang sesuai dengan yang tadi saya sampaikan, menggunakan memori tipe ini. Nah, ini nomor serinya, mereknya ini Hynix. Ya, selanjutnya kita buka laptop. Nah, ini laptop yang akan kita upgrade. RAM-nya aslinya bawaannya itu 2 GB. Nah, kita akan upgrade menjadi ditambah 4 GB lagi. Ya, kita copot dulu. Di sini ada baut kecil ya, ada 2 di sisi sebelah kiri dan kanan. Ini adalah laptop tipe X 452E. Nah, ini adalah memori bawaannya. Yang berderet itu ada IC 4 buah. Itu adalah memori bawaan laptop. Sementara yang ini yang akan kita pasangkan. Jadi di sana ada slot yang masih kosong, ada 1. Nah, nanti yang ini kita pasang di sana. Kita buka dulu segelnya. Saudara, saat video ini dibuat tanggal 6 November tahun 2022. Nah, ini memori tambahan yang akan kita pasang. Ada slot kosong 1, jadi kita hanya bisa memasang 1 memori tambahan ini, memori RAM tambahan. Nah,
kita pasangnya di sini sampai kenceng dan ada bunyi klik. Nah, ya. Jadi kita pasang dulu, kemudian kita setelah pas kita tekan ke bawah. Nah, ini ngunci. Pemasangan tidak mungkin terbalik karena ada godnya. Kalau kebalik nggak bakalan bisa masuk. Nah, ini sudah masuk, sudah kenceng, sudah presisi. Seperti ini. RAM yang baru saja kita pasang, yang baru saja didapat dari toko online. Nah, setelah selesai kita tutup lagi. Jadi saat Anda mempraktekkan ini, videonya jangan di-skip-skip biar urutannya itu bisa tepat. Barang yang dibeli juga sesuai yang saya dapat ini. Jadi barangnya itu benar-benar diusahakan sama ya. Ini pakai voltase kecil ya. Voltasenya kecil. Jadi bukan yang 1,5 volt, tapi yang lebih kecil dari itu. Kan ada dua voltasenya. Ini voltase yang rendah ya. Pilih voltase yang rendah untuk RAM yang ini nih. Ini adalah RAM yang kita beli, kemudian ini waktu pemesanan. Nah, ini lengkapnya ini. Sekarang kita tes apakah terdetek oleh komputer ini info PC, info komputer. Nah, ini sekarang sudah terdeteksi memori RAM 6 GB 6 gigabit ya, berarti pemasangan RAM sudah sukses. Laptop sekarang RAM-nya yang tadinya 2 gigabit ya, sekarang menjadi 6 gigabit. Demikianlah cara pemasangan atau upgrade laptop yang 2 gigabit menjadi 6 gigabit. Ya, meskipun pemasangannya mudah, kalau Anda ke tempat servis tentunya memerlukan biaya yang tidak murah ya, karena ini adalah ilmu pengetahuan. Nah, ini pakai CPU set ya, aplikasi terbaru.